Shwmae, James? Peint bach? Pam lai? Wi angen peint. O, pam ni? Ni wedi cael dadl. To? Ie, to. Am beth? Am waith tŷ. Beth? Wyt ti wedi bod yn gwneud gwaith tŷ? Nagw. Wedi bod yn rhy brysur. Ti wedi bod yn brysur? Wi wedi bod yn brysur. Wedi bod yn torri'r gwair, yn chwynnu'r ardd ac wedi plannu llysiau. Llysiau? Pa lysiau? Wi wedi plannu tato. Ti wedi bod yn brysur felly? Ydw. Felly, o'n i jyst yn agor can o lager o flaen y teledu pan ddath Sara adre. Doedd hi ddim yn hapus. Nagodd, doedd hi ddim yn hapus. So ti wedi golchi'r llestri, so ti wedi tacluso'r stafell fyw, so ti wedi newid y gole yn y stafell wely sbâr, a so ti wedi tynnu dy sgitiau mwdlyd cyn dod i'r tŷ. Wel, wel. Ar ôl i ti witho'n galed yn yr ardd. Sa i erioed wedi clywed y fath nonsens. Wi'n gwybod. Menwod.